Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 6 kitab Sulukul Abdi ila Ma'rifatillah. Syahdan bahwasanya jalan wasil kepada Allah bukan terbatas 10 saja, melainkan banyak, seperti mahabbah kepada Allah dan mahabbah kepada Rasul Allah dan mahabbah kepada orang-orang saleh. Mahabbah kepada Allah, Rasulnya Allah, dan orang-orang saleh. Ada istilah tariqatuna, tariqatul mahabbah. Tariqat kami, lorong kami, jalan kami, amalan kami adalah tariqatul mahabbah, adalah lorong mahabbah, lorong cinta. Wa tariqatul mahabbah, bermula tarikat mahabbah adalah tariqatus sahabah, adalah tarikat sahabat. Nah, jadi sahabat ini jadi cerminan kita, jadi tasalli kita, jadi mir'ah kita, jadi panutan kita. Karena sahabat itu mencintai Nabi kita, itu sahabat itu luar biasa. Nah, jadi cinta sahabat kepada Nabi ini menjadikan tarikah mahabbah kita. Jadi tarikatuna, tarikatul mahabbah. Wa tarikatul mahabbah, tarikatus sahabah. Berarti natijahnya tarikatuna, tarikatul sahabah. Inilah yang disebut ahli sunnah wal jamaah. Ada hadis Nabi, ujar Nabi, man ahya sunnati faqad ahabbani. Siapa orang, lalaki kah, bini-bini kah, orang kota, orang desa kah, ya kah, yang menghidupkan sunnahku, faqad ahabbani, maka sungguh ia mencintai aku. Jadi mencintai Nabi itu lorongnya hidupkan sunnah Nabi. Waman ahabbani, siapa yang mencintai aku, karena ma'i fil jannah, adalah orang itu beserta aku di dalam surga. Rawahu at-Tirmidzi, ini hadis riwayat Imam at-Tirmidzi. Kalau kita belajar mantik itulah, ini hadis cuma masuk di dalam ilmu mantik. Kalau kita ulah natijah, man ahya sunnati kana ma'i fil jannah. Siapa yang menghidupkan sunnahku, inya beserta aku di dalam surga. Apa had ausatnya? Mahabbah, cinta. Karena dengan cinta inilah lahir ihya usunnah. Ihya usunnah. Had ausat di dalam ilmu mantik menjadi ilat. Ada perkataan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, agak sedikit mentafsil, tadi agak ijmal, agak umum. Ujar Sayyidina Ali, man lam yakun indahu sunnatullah wa sunnatu rasulih wa sunnatu awliyaih. Jawabnya, falaisa biyadihi syai'un. Siapa orang man lam yakun indahu sunnatullah, siapa orang yang tidak ada di sisinya sunnahnya Allah,
di dirinya tuh nah kadeda sunnahnya Allah, wa sunnatu rasulih, dan sunnah rasulnya Allah, wa sunnatu auliyaih, dan kadeda di dirinya itu sunnah wali-walinya Allah. Jawabnya, falaisa biyadihi syai'un, maka tidak ada pada dirinya syai'un oleh sesuatu yang berharga. Qila lahu, lalu ditanya orang kepada Sayyidina Ali, ma sunnatullah, apa itu sunnahnya Allah? Qala, ujar Sayyidina Ali, kitmanus sirri, menyembunyikan rahasia. Kitmanus sir, sir itu biasanya sesuatu yang berharga, biasanya kayak emas, pirak, emas, mutiara, intan, perhiasan, duit nang banyak, biasanya disimpan di orang tuh. Ada lagi berangkasnya, bakunci pulang. Jangan maling, seorang aja kadingat lagi nomornya, bingung membuka. Nah, jadi disimpan itu, dipingit, disayangi. Jadi kitmanus sir. Nah, kecuali ada sesuatu nang kadakawa disimpani, nang kayak sembahyang berjamaah, itu kadakawa sunyi-sunyi, ngarannya gin berjamaah. Nang kayak bahaji beumroh, kadakawa itu disimpani karena berhubungan. Kayak nuntut ilmu nih, nah ini ibadahnya termasuk ibadah alamiah, nuntut ilmu nih berjamaah kan, ini kadakawa disisimpani. Nah, ada beberapa perkara amal-amal itu atau maziyah keistimewaan itu perlu disembunyikan. Kayak apa menyembunyikan intan, kayak apa menyembunyikan mutiara. Oh iya, silakan. Kepada pemilik mobil Innova hitam plat B 2684 SRH yang berada di luar pagar masjid, mohon mengeluarkan mobilnya sebentar karena ada mobil lain yang hendak keluar. Sekali lagi kepada pemilik mobil Innova hitam plat B 2684 SRH, mohon mengeluarkan mobilnya sebentar karena ada mobil lain yang hendak keluar. Terima kasih. Nah, kemudian ditanya lagi Sayyidina Ali, qila ma sunnatu rasulillah, apa sunnahnya Rasulillah, apa sunnahnya Nabi Muhammad. Ini agak ketafsil. Tadi kan secara umum sunnah Nabi itu banyak. Qala, ujar Sayyidina Ali, al-mudaratu linnas, bersifat kasih sayang lawan manusia. Sekalipun orang itu menzalim seorang, nyakiti seorang, seperti orang-orang kafir Mekah nyakiti Nabi kita Muhammad. Cuma Nabi Muhammad kada pernah dendam, kada pernah membalas, kada pernah sidin hikit membalas tuh kada ada. Nabi kita tuh orangnya kasih sayang, al-mudarah linnas. Nah, mudahan kita akhlak sampai kayak ini, amin ya Allah. Ini sunnahnya Rasulullah. Sunnah Nabi itu bukan siwak aja gitu nah. Banyak sunnah-sunnahnya Nabi Muhammad. Nah, di antaranya sunnah qalbiyah, haliyah, halnya Nabi, akhlaknya Nabi, hatinya Nabi. Kemudian kila dikata orang, ma sunnatu auliyaih, apa sunnah wali-wali Allah? Qala, ujar Sayyidina Ali, ihtimalul adza, artinya menyandang sesuatu nang kada senang, ya kan? Kada senang anak nih agak kurang adab, kada senang lawan murid, kurang adab,
kada usah disumpahi bungul bangsat kada beberkat. Jangan pinta. Jangan berdoa kada bagus lawan anak, sekalipun anak kada bagus lawan seorang. Pinta. Kalau durhaka inya lalu angkat tangan ku hitamnya, ya Allah mudahan jadi batu, itu maling kundang. Jangan. Anak jangan jadi maling kundang, kuitannya jangan jadi mama maling kundang. Ngaran anak tuh anak kayak apa aja buruknya, nakalnya, dan sesuatu itu bisa aja berubah berkat kita berdoa lawan Tuhan. Nah, kuat-kuat. Jadi ihtimalul adza itu sunnatul aulia. Kasih sayang lawan manusia itu sunnatu Rasulillah. Menyembunyikan sesuatu khususiat itu ternyata sunnatullah. Ada kalau tuh syair, yaman yara wala yura wa fadluhu ammal wara. Yaman yara wala yura wa fadluhu ammal wara. Yaman yara, wahai orang yang selalu melihat, wala yura, sidin kada dilihat. Sidin melihat ke kita, kita tidak melihat lawan sidin. Cuma kenyataannya wa fadluhu amal wara, seluruh nikmat-nikmatnya, rahmatnya itu mengumumi segala kita manusia, segala makhluk. Ujung rambut, ujung betis, johiran wa batinan. Kan? Orangnya kada kelihat. Orangnya dia melihat kita. Cuma sidin melihat ke kita. Kalau kita ya Allah ya Rabbi bersedekah 20.000 aja kada diumumkan panitia bememai di masjid. Apa aja kada diumumkan ke aku tadi jar 20.000. Itu pahalanya macangan seluruh umat manusia. Kan manusia tertinggal pengumuman aja, anak arai, hendak inta dengar inta lihat kisah bersedekah dah. Jadi kit manusir itu sunnatullah. Al-mudarah linnas sunnahnya Rasulullah. Ihtimalul adza itu sunnahnya auliyaillah. Nah, ini bentuk secara tafsil kita menghidupkan sunnah. Ini sekali lagi tarikatul mahabbah adalah tarikatu sahabah. Tarikatu sahabah adalah tarikatu ihya'is sunnah, menghidupkan sunnah Nabi. Nah kemudian pulang sambungannya, atau iksar itu memperbanyak membaca Al-Quran dan sholawat kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Quran, sholawat. Ada orang bertakon, guru mana abdalnya membaca Quran lawan membaca sholawat? Nggih. Jadi ujar guru, la taj'alis su'al anil afdaliyah bainal Qur'an wa salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam yamna'uka minal amali bi akhdil afdali. Jangan engkau bertanya tentang keabdalan antara Quran dengan salawat kepada Nabi Muhammad. Jangan tanya nang maulah yang menegah akan engkau, menegahnya daripada ma'amalakan dengan mengambil yang paling abdal. Umpama ini paling abdal Quran, lalu orang itu mendengar abdal Quran, lalu Quran dibaca tertinggal salawat. Nah, jangan bertanya nang macangan kayak itu. Abdal salawat, salawat itu makbulun, amal ibadah nang lain ada kalanya diterima, ada kalanya kada diterima.
hatta Al-Quran, salawat paling abdal, maunya kayak itu, lalu ketujuh menyalawat, lalu kada baca Quran. Jangan kayak itu, jangan kayak itu. Abdal Quran, karena Quran itu kalam Allah, tidak ada yang mengatasi daripada kalam Allah. Lalu salawat kada dibaca, nah kada kayak itu. Jadi kesimpulan kayak apa? Kesimpulan fakila huma khairun azimun wal afdalu al jam'u bainahuma. Keduanya khairun azim. Baca Quran khairun azim, baca salawat khairun azim, wal afdalu al jam'u bainahuma. Yang paling abdal kumpulkan keduanya. Salawat dibaca, Quran dibaca, Quran dibaca, salawat dibaca. Mudahan kita ketujuh baca Quran, baca salawat. Amin. Kita ini bersyukur abah guru sekumpul sebelum sidin meninggal, Quran sudah diciptakan sidin. Ada citakan kita sekumpul Dalail Khairat diciptakan sidin. Sebelahnya Istighfar Hasan Basri, imdadnya ada, zikir dengan doa-doanya. Hani apa lagi imdadnya ada, Dalail Istighfar Hasan Basrinya ada, Qurannya ada. Muntung kita lagi nang kadeda. Mudahan ketujuh amalan. Amin ya Allah. Ma isi umur. Ya kah ma isi umur, imarah umur, makmur, memakmurkan masjid, menghidupkan umur. Kita nih beramal kada beramal sehari ada, baik beramal sekali. Jadi supaya umur nih berberkah, umur berberkah. Mudahan umur nih berberkah. Baca Al-Quran, baca salawat. Kita nih terkadang lucu yuk bang diri kita nih lah. Mengapa jadi lucu yuk? HP hari-hari jadi tangan. HP hari-hari jadi tangan. Apakah yang ditonton kadang mengaruan? Baca Quran kulir banget, berat banget. Padahal satu umat benar, umat dia. Mudahan ditolongi. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Mudahan ditolongi. Amin ya Allah. Mudahan ditolongi. Jadi Quran dibaca, salawat dibaca. Kedua-duanya abdal, kedua-duanya istimewa. Nah, dia. Atau memperbanyak sedekah ilmu atau harta. Sedekah ilmu mengajar, sedekah harta nulungi orang, bantu orang. Mudahan kita sugih zahir batin, Rahman ta'alluq ka kita, Rahim ta'alluq ka kita. Ya kah? Kita kepingin takhalluq bi akhlaqillah nang Allah itu ganiyun hamid, sugih nang dipuji. Berarti ada orang sugih gairu hamid, sugih cuma kada dipuji. Nah begerang pemalar. Hidup jangan kayak Tuan Krep kan ngaranya, busnya SpongeBob, lawan anak aja pemalar. Anak ulang tahun, kenapa tuh hiu kah? Paus. Ulun nih bingung pian pabila kepiting nih kawin lawan hiu, lawan paus. Gitu, macam-macam. Ngaranya gin kemus, kisah mustahil. Gitu. Hidup jangan pemalar, jangan pemalar. Gitu. Jadi ganiyun hamid itu apa? Nah, ganiyun hamid itu di ayat lain ganiyun mugni, sugih dan menyugihkan. Mudahan parut kanyang, mudahan kawa menganyangakan orang. Ya Allah, mudahan sugih kawa menyugihakan orang. Mudahan beilmu kawa membagi-bagi ilmu lawan orang. Jangan nyaman saurang, jangan kanyang saurang, jangan sugih saurang. Ya kah tularakan ke orang. Itu mutaaddi ngarannya.
al mutaaddi khairun minal lazim. Nang kaya banyu juga tahir mutahhir, suci dan jangan tahir aja. Mun kawa tahir mutahhir, ganiyun mugni, alimun muallimun. Nah, itu kehendak kita. Ulun ada ingat bahari almarhum Guru Ridwan Lok Bangkai, almarhum Guru Ridwan Lok Bangkai. Cinta Sidin memuji nggih Abuya Guru Sukri nggih yang meninggal malam tadi nih. Mudahan dapat rahmat dikubur seberataan, amin ya Allah. Mudahan dosa-dosa kita diampuni ya Allah. Jadi jar almarhum Guru Ridwan Lok Bangkai sama pada orang amun taya nih. Jadi jar anu untung ikam lah anu Guru Sukri lah. Jadi jar Abuya Guru Sukri apa? Anu malajari bubuhan pundukan, malajari bubuhan santri. Ibaratnya bejual beras itu kayak orang memartai, karena pundukan ini inya kaina buli ke kampung macangan membagi-bagi ilmu. Memartai kalau ngarannya tak memartai lah lain, malah jadi orang kampung maicer. Jangan tersinggung pian lah, belum padahkan maicer. Mengapa gerang? Karena orang kampung masyarakat untuk inya gin untung sudah, untung inya gin untung sudah. Maicer tuh nang orang menukar salitar 2 liter tuh maicer ngarannya. Untuk seorang gin untung sudah. Cinta ya nang imbah duduk mengaji sama ini nah, buli ke rumah ditakuni bini Guru Anwar tadi kisah apa, nang apa aja nah ya nang bini guring kah ada pang takilip jar hari hujan kan. Jadi paham inya gin untung sudah, mengamalkan inya untung sudah. Orang kampung itu duduk mengaji kayak orang maicer. Kalau pundukan inya kena memartai kita nih, memartai. Cuma orang-orang alim ini bepujian bang lah, bepujian. Jadi jangan nang nama icer pulang nih, yang memartai nih, melajari pundukan, melajari orang kampung tuh, masyarakat tuh ganal juga pahalanya. Mengapa ganal juga pahalanya? Karena melajari pundukan nih, melajari orang yang siap belajar. Dan pundukan ini inya beadab lawan guru. Kalau melajari orang kampung 1000 kisahnya, umbaknya tergenal. Melajari orang kampung nih ibaratnya tuh melajari di padang laut. Pundukan ini melajari di padang sungai, beumbak kayak cuma padangan kalutok lalu. Kalau di laut tuh umbaknya ganar. Masyarakat ini kada kegampangan nang dihadapi orang awam. Nang apa kata salah, wani membahas, wani nyalahkan. Sabar gitu tenang. Kada mau kada sabar. Mun kada sabar, kada kau ajar di masyarakat. Jadi masing-masing ada min ada plus. Inilah yang ulun senangi, orang alim sama orang alim saling puji memuji. Nah, sama itu kita berdoa mudahan anak cucu kita berilmu, amin, berilmu ya, bermanfaat untuk dirinya, keluarganya, masyarakatnya, kampungnya. Jadi sedekah ilmu, sedekah harta, ya, ini jalan wasil yuk ini nih. Jadi ada orang tuh kada alim cuma sugih, ternyata inya dapat ridanya Allah, rahmatnya Allah, berkat harta inya, sedekah inya. Wasil juga lawan Tuhan, berkat ilmu inya, berkat inya maajarnya inya. Gitu. Ajar. Yang di dalam kitab Kifayatul Atqiyah
wa kullu wahidihim, bermula tiap-tiap satu dari mereka, tarikun min turukin, ada jalan daripada jalan-jalan yang banyak, ya kah? Yakhtaruhu fayakunu min wasila, yang mereka wasil dengan itu jalan. Kajulusihi bainal anami murabbiya, seperti inya duduk antara manusia, murabbiya mengajar. Nah, berarti duduk mengajar termasuk turuk minat tarikun min turuk ilallah. Itu di kitab. Wa kakasratil aurat kasaumi wassalat, dan seperti banyak wirid-wirid, seperti wirid puasa, wirid sembahyang. Wa kahidmatin linnas, dan bahadam lawan orang alim. Wal hamli al khatab litasadduki bimuhassalin mutanawwala, atau inya mencari kayu bakar begawi itu tujuannya bersedekah dengan hasil gawiannya. Bersedekah ada orang tuh begawi kada alim, kada maajar, ya kan? Cuma beilmu mayu untuk inya, berusaha inya, ada duit labihan dari napakah anak bini, sadakahakannya. Ternyata wasil inya, ya kan? Wasil inya payakunu minda wasila. Nah, jadi banyak lorong-lorong wasil tuh banyak. Apalagi memperbanyak qiyamul lail, puasa dan lain-lainnya. Bangun malam, puasa siangnya. Ya tadi teh wa kasratil aurat kasaumi wassalat, wassalatu wassalati, karena syair membuang tak tumarbutah. Gitu. Ada kisah ulang. Kisah ini dari almarhum Guru Danau. Orang nyambat Guru Asmuni kah? Guru Danau. Danau Panggang namun tay. Jadi waktu itu Sidin waktu di Bangil mengaji ke Guru Bangil. Jadi Sidin ini beilang ke rumah guru peguruan. Pertanyaannya satu, anak 4 betakun. Apa pertanyaannya? Guru, apa amalan pian? Amalan tuh ya tarikat deh. Apa amalan pian nang maulah pian wasil kepada Allah? Jadi jar Guru Bangil amalannya istiqomah ma'ajar. Itu aja, istiqomah ma'ajar. Jadi Guru Bangil tuh jar garinggin belajaran jar. Adana sambil berabah belajaran. Ada kegampangan. Kalau kita jangan garing, hujan aja bisa parah ya. Maitih muridnya kada banyak. Libur aja lah aja libur. Lain hati banyak lawan sedikit. Jangan banyak kah sedikit ke orangnya. Tetap istiqomah belajaran. Nah, hujan kah? Kada hujan kah? Istiqomah. Nah, jadi Guru Bangil itu sidin seorang, artinya wasil tuh berkat kajulusihi bainal anami murabbiyan, mentarbiyah manusia. Lalu beilang ke Kiai Hamid Pesuruan, dari Bangil ke Pesuruan, Jawa Timur kah? Nggih. Beilang ketemu Kiai Hamid Pesuruan. Nggih, betakon apa amalan pian maulah pian wasil kepada Allah. Sama pertanyaannya, ternyata jawabannya berbeda. Jadi jar Kiai Hamid Pesuruan, amalan ulun wasil kepada Allah adalah istiqomah bangun malam dan membaca Al-Quran. Mudah ditolongi bangun malam. Bangun malam nih berat juga. Kita dibangun-bangun cuma bakami. Lawan mangamihi. Nah tuh aja nang paham.
pundukan kada pahamnya. Ada satu mat banget besusiku tuh. Kita nih kaina ya nang ajen tak subuh, kaina ya nang kasiangan tak. Orang dilawan kaina tak. An-nafsu tad'u da'a yad'u tad'u. Nafsu itu inya memang mengajak kita nih. Kemana mengajaknya? Ila da'ah warahah wa tarkil ibadah. Da'ah itu enjoy, rahah itu santai, ya kah? Ya nang kaina tadi teh, wa tarkil ibadah. Cuma itulah nafsu. Oleh karena itu kada mau kada dilawan. Nafsu nimun kada dilawan seumur hidup atau baca Quran. Biar besusun Quran di lemari. Nafsu nimun kada dilawan seumur hidup kada bangun malam. Ya Allah, kada mau kada dikarasi, kada mau kada dilawan. Nah, dinta al mujahadah miftahul hidayah. Mujahadatun nafsi, melawan nafsu itu kuncinya hidayah. Kita jangan napa kada sembahyang menghadang hidayah aja. Orang dikarasi sembahyang, datang tuh hidayah. Sampai ke Tuhan bisa kada penyembah yang hidup. Nah, jadi kada mau kada dilawan, kada mau kada dikarasi, kada mau nang saenaknya dewe itu kada mau dikarasi, dilawan. Kan itu tuh nak Ki Hamid Pasuruan, oh qiyamul lail, istiqomah wirid Quran. Jadi guru danau ini beilang pulang ke sekumpul ke Martapura sekumpul kan, beilang naik ke rumah abah guru. Jadi guru danau nih abah guru nih sambil menyorong banyu tuh sambil membaca salawat, sambil menyair kan suara sini bagus, sambil menyalawat, sambil membaca syair, kasidah, pujian lawan Nabi. Entah. Si guru ini hendak betakon nang pertanyaannya sama, apa amalan pian? Sekalinya abah guru sekumpul nih jar belum lagi betakon sudah dijawab si Dinda. Apa jar abah guru? Aku asmuniai hebat guru danau nih, wasil lawan Tuhan diberkati salawat lawan Nabi Muhammad. Jadi salawat lawan Nabi Muhammad. Kita tahu sebenarnya siapa kada kenal lawan abah guru nah, burdahnya, dalailnya, ya kah? Sumtud durar maulid al-habsinya. Itu tuh nang berjamaah belum salawat sidin saurangan tuh jangan dikisah. Sehari seapa. Kita iya tadi teh. Kita ini kurang salawat. Bermamai rancak. Merotep bebepandiran tetawaan rancak tak Inggah Isa sampai jam 11 jam 12 tetawaan bebepandiran salawatnya mana, Qurannya mana, bibirnya ada, gerak bibirnya nang kadeda untuk membaca kalam Allah, untuk menyebut nama Nabi Muhammad. Nah itu anu mudahan ditolongi tadi teh, mudahan ditolongi. Kita nih duduk kasini bade dengar, mudahan ada gerak hati. Nyamun ada gerak hati, ada gerak tangan bersedekah ngarannya, ada gerak bibir baca Quran salawat ngarannya. Nya gerak hati dulu, gerak hati dulu, hidayah taufiknya bedudi. Nah itu taufiknya bedudi. Nah kemudian mulang sambungannya. Nah itulah contoh orang-orang bahari wasil kepada Allah. Dan begitu pula perhiasan hamba tiada terbatas 10 juga, tetapi sungguh banyak. Itu sifat mahmudah. Kita menghadap Tuhan ini harus bingking, harus aksi, elok-elok, bungas-bungas menghadap Allah. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin ay inda kulli sholatin. Seperti
jujur. Jujur itu artinya sidikun, sidik, benar. Itu benar. Sidik itu pecah 3. Ada orang itu sidikun fil aqwal, benar pada pemandiran. Orang itu disebut namanya shadiqun. Shadiqun. Yang kedua, ada orang itu shadiqun fil aqwal wal af'al, benar omongnya, benar perbuatannya. Itu namanya shadukun, pakai waw. Nah, jadi shadukun tuh taharat pada shadikun. Shadikun isim fa'il, sadukun tuh adalah sifat musyabbahah. Mun ada orang itu sidukun fil aqwal, benar pada perkataan, sidukun fil af'al, benar pada perbuatan, tambah 1 sidukun fil ahwal, dan benar pada kelakuan, hatinya ikhlas, sabar, syukur, tawakal, sampai ke situ inya, sidiknya sampai ke dada sini, nah ke hati. Itu namanya siddiqun, pakai ya gegantian waw, cuma dalnya bertasdid. Ziyadatul bina tadulu ala ziyadatil makna. Ini hebat lagi. Oleh karena itu sahabat Nabi Abu Bakar, gelarnya Abu Bakar As-Siddiq. Ini luar biasa ini. Ini luar biasa. Kalau Umar kan Al-Faruq. Jadi Abu Bakar As-Siddiq, benar katanya, benar perbuatannya, benar ahwal hatinya. Nah, mudahan kita sampai ke derajat itu, amin. Apalagi yang kedua, pemurah, mengutamakan orang di dalam urusan dunia. Di antara dunia, pemakan. Nah, ba'alah isar, pemurah, mengutamakan orang di dalam urusan dunia. Ada di dalam kitab tasawuf, a'la maratibil karam, paling tinggi martabat pemurah itu adalah al-isar. Isar itu paling tinggi martabat, mengutamakan orang tuh, masya Allah. Oleh karena itu ajar ulama al-mu'thir man tahammala al-masyaqqah wad darara wajada bil quti. Anu mempersilahkan orang makan, mempersilahkan orang minum, wow hal saurang lapar, wow hal saurang haus, nang kaya sahabat Nabi Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari itu masya Allah. Nabi Muhammad datang tamu, si tamu ini ngaran tamu bahari itu barangkali datang dari jauh, di tengah lorong padang pasir dede warung, kalau ada warung dede 5 hendak singgah makan, otomatis orang bahari itu bisa lapar tamu tuh. Nah, oleh karena itu ada 2 hukum menjamu tamu tuh, hukumnya apa? Ujar ulama, bahari wajib, sekarang sunat. Jadi kita punya ke rumah orang bemalam, lalu orang kada menyurungi makanan, keluar banyak aja warung ibaratnya tah. Nah, bagus tuh jamu bang, sunat kalau tadi. Nah, sunat. Lalu Nabi, oh sahabat siapa nih tamuku nih diberi makan nih, angkat tangan. Abu Ayyub Al-Ansari bulik ke rumah dulu, Nabilah betakon ke bini, Nabi ini ada cuma mayu kita punya makan, kita lapar, kada bapak kita bealah dinglah demi tamunya Nabi Muhammad. Inggih kak, hanang bini juga sama kan kita nih, mudah-mudahan lawan bini seruh nang hari ini laki pemurah, bini nahan, atau bini pemurah, laki nang alih itu pemalar berdua. Itu saroh jeung itu. Saroh kada bagus.
Itu di kitab tuh isar ngarannya. Isar itu tahammal al masyaqqat. Ya kala nang walau bi khasasatin wala bata ijatu sibka khasatatun fatahammal. Itu isar tuh Masya Allah. Nah ada nomor 2 di bawah isar, namanya jud. Al jud. Jud itu pemurah juga. Apa gerang jud? Nah al jawad man bazala al aksara wa abka li nafsihi al aqalla. Inya banyak mengeluarkan, cuma ada meninggalkan sedikit untuk inya. Kalau tadi habis, ini ada bertinggal sedikit. Ini namanya jawad, jud, orang pemurah. Ada lagi tingkatan tak ke bawah, namanya sakha'u. Sakha itu pemurah juga. Apa arti sakha? Ujar ulama, wasakhiyu man a'ta ba'da malihi cuma wa amsakal ba'da. Inya bersedekah sebagian harta, cuma inya simpan sebagian harta. Sedikit inya keluarkan, masih banyak lagi yang tertinggal. Itu namanya sakhiyun. Cuma ketiganya pemurah. Kita tuh kawa membabari itu luar biasa. Gitu. Bababari jangan mahadang sugih. Terkadang kita maunya sugih, bisa sayangnya bababari. Karena kita ini terkadang bersedekah itu mahadang duit pacah. Karena maunya sugih, duit ganal beritaan. Lalu bintet tak hari Jumat tabawa duit 2 lembar harga 5.000 lawan harga 10.000 umpama liwat cilingan. Nah kira-kira nang tatajun tuh 10.5 ketahuan muha 5.000 5.000 gugur. Untuk kita tak 5.000 gugur ya kan? Jumat kedua tabawa 3 lembar 5.000 10.000 lawan 2.000. Ini banyak pada minggu tadi membodoh 15 ini 17.000. Ini kira-kira cilingan lalu nang gugur kan ketahuan ya muha 2.000 gugur. Seharusnya semakin banyak berduit banyak juga keluarnya. Ini kada kan berarti dalil bersedekah tuh jangan mahadang sugih. Kalau sugih kalau kau sayangnya nang kaya si saklabah, nang kaya si karun, kalau kau sayangnya mudahan kita pemurah. Mengatakan duit itu kayak banyu. Inna a'taina kautsar. Ya kan? Kautsar itu talaga kausar. Nikmatun katsirah. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman dari pembakal bahwasanya bisa kita dapat bantuan dari pemerintah. Insya Allah bulan akan datang, insya Allah duitnya cair. Kan berarti duit itu cair. Cucuk kuitan punya banyak berduit, anak melihat mbak berjual bani, abah cair, hingus cair aja kuitan, utangnya banyak banget. Berarti duit itu kayak banyu, wajah sabahnya cair. Berarti punya duit kayak banyu, jangan ditabat-tabat. Paham juga ditabat, jangan dipapalarakan, kena usus buntu.
paham tuh pian tak? Usus buntu. Jadi duit tuh alirakan ke keluarga, ke anak, ke bini, napakah wajib tak? Ya Allah, kada sanak, ya Allah, ke ipar, ke kuitan, ke mintuha, ya Allah, ke mamarina, alirakan. Inna a'tainakal kautsar, ke anak yatim, ke orang miskin, alirakan. Jangan ditabat-tabat, jangan ditabat-tabat. Nah, usus buntu kayaknya. Nah itu tuh orang ini wasil juga ini pemurah itu sifat hati. Meninggalkan bertengkar, tarkul jadal. Orang mahwalnya kada melawan atau menghitung diri, muhasabatun nafsi dan lain-lainnya. Hanya saja hamba datangkan dengan hitungan terbatas, yakni 10-10, karena itu insya Allah cukup yang disebutkan pada ini risalah atas menghilangkan haus hamba yang ingin berjalan menuju Allah, dan sifat-sifat yang lainnya timbul daripada 10 itu dan mencucuki akan nama risalah. Kalau libar dan banyak maka bukan risalah namanya, maka itu disebut kitab. Wallahu a'lam. Nah kemudian babul awal 10 jalan wasil kepada Allah kita terangkan secara tafsil, secara terperinci satu-satu insyaallah. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, mudahan kita mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hamba-Nya Allah. Mudahan murah rezeki berataan. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.